Haˉ lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'aw September pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 36 te leh 37 awˉ lawˉ peu teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, sho caˆ hpeh leh tawˍ hk'aw keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu haˉ pui baˬ leh liˇ leuˬ g'euꞈ cheˆ ve leh, aˉ htaw chaw pehˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ-oˆ. Ponˬ laˬ taˍ ve 2015 hk'awꞈ, February pa 16 nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ISIS k'oˆ ve chaw haiˬ teˇ moˍ lehˬ, Libya mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw 21 g'aˇ htaꞈ hpeh yuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpeh ve le k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw 21 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ te a ve pa taw, ngaˬ hui hpaˇ shiˉ mvuhˇmiˬ awˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ te maˇ hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ taˇ te k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ te k'o ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ te a k'oˆ k'o lehˬ, nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, chaw chi ve 21 g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw chi ve 21 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ISIS awˬ moˍ chi hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve sha taˇ teˇ maˬ taˆ la taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw ji teˇ taw cawˬ ve hpaˇ shiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e chi teˇ co-e awˬ hk'aw lo tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, chi ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, cuˇ tcuhˍ maˇ cawˬ, i jaˇ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ awˬ lawn teˇ maˬ maꞈ pa taw, de ngaˬ hui ciˉ ciˉ g'a hkanˍ ve cawˬ ve le. Ponˬ laˬ ve shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kaꞈ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ gaˇ leh, a ciˉ ciˉ hpeh haw piˇ ve pa taw, a ciˉ ho piˇ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hkanˍ g'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Ca taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ bon maˍ piˇ a ve htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ co-e lehˬ chi hk'e le tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ mehˍ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve maˇ cawˬ ve tiˉ k'o yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, chi teˇ co-e chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve le k'o, prosperity tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o g'a chehˇ sha ve yoˬ, g'a paw sha ve yoˬ, g'a uiˍ g'a mvuh la ve yoˬ, oˉ k'oˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ, awˬ mehˍ tu maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve bon hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ chaw yaˇ maˇ chaweh maˍ leh, maˍ ve hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve dawˇ hk'aˇ chi ve teˇ maˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve American Dream tehꞈ k'oˆ naˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve zuhꞈ maˆ k'oˆ loˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ gaˬ k'oˆ lehˬ, a shu yawˇ ve k'oˆ ve yehˬ teˇ yehˬ, a shu yawˇ ve k'oˆ ve kanˉ teˇ hkeh, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ hk'a biˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve, huˉ g'a chehˇ g'a tuˬ ve chi dawˇ law jaˇ ve awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo k'ai ve chaw ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw le, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ chaw chaw hpaw hk'oˆ hpehꞈ ve pa taw, laꞈ haˉ maˇ g'a k'o g'a tuˬ awˬ pon oˇ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a te ve, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o lehˬ, g'a paw sha la ve yoˬ, g'a uiˍ g'a mvuh la ve yoˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ, shu mehˍ tu maˇ g'a hpehꞈ, awˬ hoˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ leh, oˇ ve hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paˇ k'ai ve, oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ leuˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ leuˇ leh, oˇ uiˍ la mvuh la leh paw la sha la k'ai tuˬ ve teˇ hpawˇ liˇ aꞈ tiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo paw ve sha ve awˬ bon kaꞈ paˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo paw ve sha ve awˬ bon kaꞈ paˇ ve hk'e le, maˇ paw maˇ sha ve ceh tiˉ mehˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ laꞈ ka kaꞈ piˇ a laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ paw sha ve chaw maˇ heˆ leh, g'a tuꞈ hkanˍ leh a shaꞈ tanˇ taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Awˇziˆ, jawˇmawˇ Yawˇtaˍ, jawˇmawˇ Aˍhkaˆ, jawˇmawˇ Heˍzaˍkiˆ awˬ co-e hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet ve kanˉ htaꞈ yawˇ te taˍ ve htawˇ, jawˇmawˇ Heˍzaˍkiˆ ve yaˇ paˍ Heˍzaˍkiˆ chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh, G'uiˬsha geh a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'a taˍ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍseˍ, jawˇmawˇ Maˍnaˍseˍ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ liˇ leu g'euꞈ cheˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ liˇ leu g'euꞈ cheˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve, yaw ve, maˍ ve, jawˇmawˇ paˉ awˬ maˇ chehˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o nawˬ hui ciˍ yaˍ tuˬ ve shu mvuhˇmiˬ shu ceˬ g'a te tuˬ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ maˍ ve pa taw, yawˇ yonˍ ve G'uiˬsha ve, G'uiˬsha pa taw Iˉsaˍyaˆ chi liˇ leuꞈ g'euꞈ cheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. K'oˍ liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Awˬ tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 te 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o awˬ hk'aw leh, bon kaˇ suhˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve teˇ naˇ le. Chaw maˇ la ve le, bon teˇ pawˆ maˍ k'o le, 3000 g'aˇ maˇ la ve teˇ pawˆ maˍ k'o, 5000 g'aˇ maˇ la ve chaw maˇ la k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ mawˇ jeˬ teˇ geh shaw hpoˆ leh pehˬ caˇ ve htaꞈ te ve teˇ naˇ, pehˬ caˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ca cawˬ la ve le. Nawˬ chaw ngaˬ chaw k'oˆ ve le, Heˍlaˍsaˆ chaw mehˇchawˇma le, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ maˇ yaw ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hk'e leh fuiˍ ve pehˬ ve k'awꞈ cawˬ la htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve leh bon lawˬ ve htaꞈ teh taˉ leh pehˬ caˍ pehˇ taw ve kanˉ chi htaꞈ te ve maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu biˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leuˆ yuˬ k'oˆ leh, chaw suhˍ g'aˇ leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ ga ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo bon kaˇ teˇ hpaˍ, committee teˇ hpaˍ leuˆ teh ve k'oˆ chaw bon maˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ga tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ ve. Leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te ve k'o, suhˍ teˇ hpaˍ chaw ga ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ bon kaꞈ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui laꞈ ka hk'aw lo htaꞈ pehˍ ve, nawˬ hui chaw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e tiˉ te piˇ ve k'oˆ leh, yawˇ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ a pa taw le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 51 te 53 hk'aw g'a nyi. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ. Suhˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ ve pa taw baˬ pehˍ piˇ ve. Ngaˬ maˇ maˍ-oˬ, taˇ baˬ laˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ pui baˬ pehˍ laˇ kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw nyi ma cawˇ ve htaꞈ te piˇ gaˇ ve pa taw, Yoˇhanˬ ve awˬ viˉ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo shu awˉ lawˉ peuˇ suh ve kaꞈ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍroˆ awˬ co-e htaˇ suh ve yoˬ. Heˍroˆ jawˇmawˇ awˬ to Yuˇdaꞈ chaw hui nyi ma cawˇ tuˬ te gaˇ leh aˉ htaw te leh chaw pehˍ piˇ ve k'oˆ ve. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ htaw chaw pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ pui baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve. Htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve pa taw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yuˬ law k'o, AD 69 hk'awꞈ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve kaꞈ hk'e hk'e k'oˆ tcuhˍ tcuhˍ te leh htaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ tanˇ lawꞈ lawꞈ htoꞈ ma pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ ve le k'o, yawˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve hk'aw lo teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve pa taw yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ haˆ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ hui a shaꞈ sheˆ sho kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui laꞈ ka ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve pa taw, laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le, yawˇ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 17 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chaw awˬ to chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ to chi htaꞈ hpaˆ daꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve. Ca taw ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ ve ngaˬ hui g'a ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw awˬ to chi hk'aw ngaˬ hui co ha tawˆ e ve awˬ yanˇ, naˬ mvuhˇ naˬ taweh tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ tawˆ e meh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh ca shiˍ la htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ hui ve co ha chi awˬ nawˉ G'uiˬsha geh co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw k'ai ve. Ca taw suh ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ geh co tiꞈ ha tiꞈ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui a shaꞈ tanˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ leh hk'a gaˬ suh kaꞈ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ lehˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ maˇ sheˆ taˉ k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ k'o yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw mehˉ-oˬ ve, yawˇ hui maˇ chiˇ baˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh k'awꞈ cawˬ la pa taw ngaˬ hui awˬ co-e k'o, ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, tiˇ pehˍ laˇ ve maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ pehˬ k'ai g'a tuˬ le. Chi ve leh a yeˇ uiˍ la-oˬ ve chi pa taw yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ, yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ maˍ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ yonˍ loˍ meh tehꞈ ngaˬ hui a maˇ k'oˆ laˇ-oˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ k'oˆ ve, Nawˬ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ nawˬ g'a te. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9, 36 leh 36 te 43 awˬ hk'aw lo Yuˇpeˍ venˇ lo chehˇ ve Dawˍkaˍ meh ve Taˍbiˇtaˆ yaˇ mehˇchawˇma ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le, yawˇ laꞈ meuˇ te puiˉ, yawˇ mawˇ tawˇ puiˉ ve cuˇ leh awˬ paˇ awˬ kui mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ yawˇ ga piˇ pa taw, yawˇ suh ve teˇ naˇ Peˍtruˆ htaꞈ ca kuˬ leh gaˬ la htaˇ, Dawˍkaˍ tawˇ laˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh Dawˍkaˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te laˇ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ Dawˍkaˍ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve mehˇchawˇma g'a hpehꞈ kaꞈ, yawˇ puiˉ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te k'oˆ ve, shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve chaw. K'o tcuh yaˇ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Kawˍneˍliˆ k'oˆ ve k'o, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ k'oˆ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve chaw. K'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ a k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hkui awˬ cheh maˇ mehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ maˇ teh k'o leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi mehˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a suh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga daꞈ ve cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi chi teˇ maˬ htaꞈ g'a te tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8, 11 awˬ hk'aw lo, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw shu kaꞈ suhˉ maˇ jehˬ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ k'awꞈ te tuˬ ve maˇ heˆ. Caˇ htehˍ ve awˬ hpehꞈ a, naˬ htehˍ ve awˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Venˇbaˆ g'a ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'awꞈ te htehˍ ve k'oˆ chi maˇ hpehꞈ. K'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve maˇ g'a hkanˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a lehˬ vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. K'o shehˆ ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 25 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ le awˬ ha shehˆ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ dawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh beˆ nawˬ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi yeˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ heˆ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu shiˍ k'o, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ peuˬ. K'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e htaˇ le ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ htaˇ shu htaꞈ hto piˇ k'oˆ ve mehˆ mehˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ k'o bon hkawˇ ceh ceh maˍ toˆ k'o leh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ. Yoˇhanˬ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ leh bon heuˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ kanˉ te kuiˬ lo yawˇ ve saˍ laꞈ chi ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ te kuiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ chawˇ law ceˇ. Chi pa taw Yoˇhanˬ g'a mawˬ htaˇ, Oˇ hpaˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ hehˉ neˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ mehˍ hpaˇ-oˬ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Chi hpaˇ chaw shu kanˉ te chehˇ ve kaꞈ yawˇ k'ai leh ca shuˍ shaꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bon yawˇ bon awˬ lawn teˇ ca k'aoˍ chehˇ ve k'oˆ ve, chi ve kanˉ te ve awˬ yanˇ yawˇ bon awˬ lawn k'aoˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ, yawˇ kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ. Hk'e kaꞈ shu kanˉ te kuiˬ yawˇ bon awˬ lawn teˇ ca k'aoˍ chehˇ ve yawˇ lehˬ, g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ shu ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ k'aoˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Cuˇ yehˬ lo liꞈ maˍ htaˇ, cuˇ yehˬ lo liꞈ htaˇ, bawˬ liꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ca k'aoˍ k'oˆ leh nawˬ leh shu ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ hiˉ yuˬ leh shu htaꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a maˍ piˇ ve, nawˬ bon maˍ tuˬ maˇ loˍ, hto tuˬ maˇ loˍ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ kanˉ te ve, nawˬ coˇ caˇ ve, nawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a maˍ piˇ ve, daꞈ ve awˬ ceˬ nawˬ g'a te ve, leh daꞈ ve awˬ ceˬ nawˬ maˇ te maˍ g'a leh mawꞈ k'aw hk'aw Yeˍsuˆ ve awˬ lawn teˇ ca k'aoˍ chehˇ, bon awˬ lawn teˇ ca k'aoˍ chehˇ k'oˆ lehˬ, chi ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te tcuh laˇ ve maˇ heˆ awˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ maˍ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ k'o, ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ caˇ ve kanˉ te ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ. Shu geh g'aˇ ga caˇ k'o, g'aˇ ga caˇ ve teˇ nyi ve hiˉ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te, shu tcuh laˇ ve kanˉ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ la Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ ngaˬ hui te ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shu ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ htaˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ leh maˇ hpehꞈ. k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to tehꞈ k'oˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a caˇ-e k'oˆ a laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ ve chaw lehˬ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hteˇ k'oˆ k'o, bon yehˬ maˇ k'ai ve naˉ, bon yehˬ maˇ k'ai ve, bon maˇ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tuˬ ve haˍ ve yoˬ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpawˇ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te tehꞈ, Heˍbrehˇ 10:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve chaw a htoꞈ ma le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ leh, nawˬ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ shinˉ nyi kaꞈ bon lawˬ ve bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi nawˬ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ yonˍ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ tiˉ k'o, Hkriꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, a shaꞈ g'a tanˇ caˍ caˍ gaˬ kaꞈ yaꞈ nyi a shaꞈ tanˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo tawˆ la leh, nawˬ yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ maˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui shu geh g'a ca chiˇ g'a ca ngaˬ leh jeˬ cha vaˇ cha taˍ ve teˇ hpaˍ shaiˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shaˉ naˇ kanˉ maˇ te-o ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi yawˇ tcuh huˉ ve, lawˬ hk'aˇ hk'aˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve guiˇ toˇ ve teˇ hpaˍ g'a te k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ pa taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. A shu yawˇ te ve yaꞈ te ve yaꞈ kuiˬ aꞈ pa taw, g'a hpehꞈ bawˬ g'a dawˇ haˍ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ le le htawˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh yehˬ k'a awˬ pon hk'a dehꞈ g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'e le hk'a leh a shaꞈ teꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Chi teˇ co-e lehˬ ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve tiˇ pehˍ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ taˍ leh, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˆ lehˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.